Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Bawipa thisa puai zarhpi ni a voikhat Baibal relnak Genesis a ngan 14 a hme 18 in 20 tiang. Cun Salem siangpahrang Melkhizedek, Cungnung Bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu a rak phurh i thluachuah a pek i, Van le vawlei a sertu Cungnung Bik Pathian nih Abraham cu thluachuah in pe seh. Na ral an teitertu Cungnung Bik Pathian cu thangṭhat si ko seh, a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Bawipa bia a si. A voihnih Baibal relnak. Korin kuatkhat a ngan 11 a hme 30 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha aa lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha aa lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlantiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pakua a hme 11 in 17 tiang. Cu thawng cu mizapi nih khan an theih tikah an zulh. A rak lawmh hna i Pathian Pennak kong kha a rak chimh hna i damnak a herhmi kha a damter hna. Nitlak aa timh tikah khin pahleihnih kha an sinah cun an ra i, Mizapi hi kalter hna law hika hrawng khua hna le lo hna ah hin rawl le riahnak kawl awkah kal hna seh, zeicahtiah kan umnak hmun hi mi um lonak hmun a si ṭung, an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a rak thawh hna i, Nannih nih ta ei awk cu nan pek ko hna, tiah a ti. Annih nih, Kan ngeihmi cu dihlak ah changreu hlum nga le nga pahnih pei a si ko cu. Mizapi caah hin rawl cawk fial maw na kan duh? an ti. Cuka i a ummi cu upa 5000 hrawng an si. Jesuh nih a zultu hna cu, Mi kha 50 hrawng duahmah in a bubu in ṭhutter hna u, tiah a ti hna. Cu bantuk cun a zultu hna nih cun an tuah i an dihlak in an ṭhutter hna. Jesuh nih changreu hlum nga le nga pahnih cu a lak hna i van lei a zoh i Pathian kha a lawmh hnuah a cheu hna i mizapi phawt awkah khan a zultu kha a pek hna. An dihlak in an ei i an khim dih. An nganhmi cu a zultu hna nih khan an khawmh hna i bawm 12 khat a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Ruamkainak in bia zong kan chim lai lo. Vawlei thil zong kan i phuang lai lo. Hawidang sinah nunzia thiam dan Khrih nih a kan cawnpiak. Atu caan ahcun maw a sungmi le khuaruahhar rawl danghnak timi kong he pehtlai in thlarau thazaang lakṭi dingin kan sawm hna. Pathian Fapa a ngeihchunte i duhnak cu minung nih a Pathian sinak kha i hrawm ve awk a si caah minung sinak in minung kha Pathian ah a ser khawh hnanak kha kan sining kha aa lak. Cu lawng si loin kan taksa aa lak tikah a chung thilri vialte kha kan khamhnak caah a pekchanh dih. Kan i rem khawhnak ding caah vailamtahnak biakṭheng cungah a pum cu Pa Pathian sinah raithawinak ah a pekchanh. Kannih tlanhnak le thianhnak caah a thisen a thlet. Cucaah kan sifakmi sal sinak chungin tlanh kan si i sualnak vialte chungin thianh kan si. Asinain cu bantuk laksawng nganpi philhlonak cu zungzal in kan sinah a um khawh nakhnga zumtu hna caah a pum cu ei awk rawl le mitsur hang cu din awkah changreu le mitsur muisam in a chiah. Maw khamhnak a kan petu le thlum-alnak vialte aa telmi a sunglawi i a sunglawi tukmi rawl langhnak, cu nakin man a ngeimi thil pakhatkhat a um kho hnga maw? Nawlbia hlun tangah cun cawfa sa le meheh sa kha pekchanh a si. Asinain hika ah cun Khrih hrimhrim, Pathian taktak cu kan rawl caah kan hmaiah chia a si. Hi nakin a nuam deuhmi zeidah a um hnga? Sacrament dang nih damnak ṭhawnnak ngan deuh an ngei lo. Cu thawngin sualnak cu thian a si. Ziaza ṭha a karhter. Cun thlarau cu thlarau laksawng phunphun in a rum. Mi vialte khamhnak caah dirhmi cu mi vialte caah ṭhathnemnak a si khawh nakhnga a nungmi le a thimi hna caah Khrihfabu ah pekchanh a si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun ahohmanh nih hi sakramen a thlumnak kha tling tein an chim kho lo. Cu ahcun thlarau nuamhnak cu a hramthawk tein a ṭem. Cun cu ahcun Khrih nih a intuarnak ah a langhtermi kan caah a hlei in a kan dawtnak kha kan philh lo. Zumtu hna thinlung ah hi dawtnak a kauhnak kha fek deuh in hngalhter awkah kan Bawipa nih hmadung bik zanriah ah hi sakrament hi a dirh. A Pa sinah kal dingin vawlei kaltak aa tim lioah a zultu hna he Lanhtak Puai an tuah hnuah a intuarnak zungzal in philhlonak caah a chiahtak. Hlanlio muithlam hna tlinnak le a khuaruahharnak vialte lakah a ngan bikmi a si. Culioah a kaltakmi ngaihchiatnak a tong dingmi hna caah cun aa dangmi le a hmunmi ngaihchiatnak a si lai tiah timhcia a si. Lehnak Hi changreu chungah hin vailamtahnak cung i thlaimi Khrih pum le hi hrai chungah hin a hnak in a luangmi thisen kha zohhmanh. Cucaah a pum cu la law ei tuah, a thi kha i lak law ding tuah, a chungtel nan si lai. Khrih pum cu amah he an i fonhtertu hri a si. Nan ei lo ahcun amah he nan i peh lai lo a si. A ral a ṭhatmi cu nan tlanhnak caah a pekmi man a si. Cucaah a pumsa cu la law ei tuah, a thi kha i lak law ding tuah, a chungtel nan si lai. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zumhnak bia pahra. Sual ngaihthiamnak ka zumh. Lamkaltu hna zumhnak bia nih sual ngaihthiamnak kha Thiang Thlarau cung zumhnak he lawng si loin Bupi le mithiang mi pumkhat sinak cung zumhnak he a komh. A tho ṭhanmi Khrih nih sual ngaihthiamnak nawl kha Thiang Thlarau a pek hna lioah a pek chih hna. Thiang Thlarau kha hmu ko u, nannih nih mi an sualnak kha nan ngaihthiam ahcun ngaihthiam an si lai. Mi an sualnak kha nan hmuhter ahcun a hmun lai. Johan a ngan 20 a hme 22 in 23 tiang. Sual ngaihthiamnak kong cu sakrament hna kong kha kan cawn tikah tling tein kan fianter lai i hika ah hin cun a tawinak lawngin a si lai. A pakhatnak, sual ngaihthiamnak caah tipilnak pakhat. Kan Bawipa nih sual ngaihthiamnak cu zumhnak le tipilnak he a komh. Vawlei khuazakip ah va kal u law mi vialte hna sinah thawngṭha kha va chim tuah u. A zum i tipil a hmumi cu khamh an si lai. Marka a ngan 16 a hme 15 in 16. Tipilnak cu sual ngaihthiamnak hmuh awkah a herh hmasami a si. Zeicahtiah tipil innak sakrament nih Khrih he a kan komhter. Khrih cu kan sualnak caah a thi i kan dinnak caah a tho ṭhan. Cucu nunnak thar chungah kan nunnak hnga caah khan a si. Rom a ngan paruk a hme pali. Kan zumhnak kha kan phuan i tipil kan in tikah kannih cu sual ngaihthiamnak kha kan hmuh. Cu lio i kan hmuhmi sual ngaihthiamnak cu a tlin tuk caah zeihmanh a tang lo. Sual hram he pumpak sualnak he a thiang dih. Sihmanhsehlaw tipilnak i hmuhmi vel nih minung derthawmnak vialte khan a luatter dih hna lo. Cucaah ṭhatlonak ah a hruaimi pumsa duhnak vialte kha kan do zungzal a hau. Sualnak lei ah aa mermi pumsa duhnak ral kan dohnak ah ahodah mah sualnak hna in luat awkah a ral a ṭha kho i aa ralring peng kho? Bupi nih sual ngaihthiamnak nawl a ngeih ahcun tipilnak lawnglawng hi vancung pennak tawh ah hmanmi cu a si kho lo. Bupi nih misual vialte hna kha an nunnak thaw a dih lai caan tiang an sualnak kha a thlahpiak khawh rih hna. Sualthlahnak sakrament thawngin tipilnak tipil a ing ciami hna nih Pathian le a bupi he an i rem ṭhan kho. A pahnihnak, tawh hna ṭhawnnak. A thawh ṭhan hnuah Khrih nih a zultu hna kha amah min in miphun vialte hna sinah lungthlennak le sual ngaihthiamnak kong kha chim awkah a thlah hna. Luka a ngan 24 a hme 47. Lamkaltu hna le anmah a changtu hna nih remnak rian Ministry of Reconciliation kha Khrih nih a kan hmuhpiakmi Pathian i ngaihthiamnak kong chim awk le lungthlennak le zumhnak ah auhnak lawng si loin tipilnak ah sual ngaihthiamnak kha an pek hna i Khrih sinin an hmuhmi tawh ṭhawnnak the power of the key thawngin Pathian bupi he an remter hna. Korin hnihnak a ngan panga a hme 18. Zeitluk hmanh in ngan ko sehlaw bupi nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak a um lo. Lungthin ding tein aa ngaihchihmi paoh cu zei bantuk in sual len palh len ko hmanh sehlaw sual ngaihthiamnak ka hmu lai lo tiah ruah in um awk a si lo. Mi vialte caah a thimi Khrih nih a bupi chungah sual ngaihthiamnak kutka cu i hung zungzal seh ti a duh. Matthai a ngan 18 a hme 21 in 22. Pathian bia cawnnak nih Khrihfa hna lungthin chungah Khrih nih a bupi cungah a pekmi laksawng a ngannak kha hngalhter awk le ṭhanter awkah aa zuam zungzal. Dawtu Bawi thangṭhat dah ti lo cun hi lei ah thangṭhat ding kan ngei lo. Thangṭhat tlak le conglawmh tlak Bawi cu Messiah kan Pathian lawng a si. Fapa ngei chunte hmanh ui loin pe siangtu Bawi lakah cungnung cem hor in cawi sang u si. Sak loin chuan tlak cu thihnak zong nih a tei lo van Bawi fahniang Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchiami caah hnemtu Bawipa Hodi ṭha aw misai holy dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi Jesuh. Hringtu nu le papi le pu hna ni bang in e chun hnu nan si cang. Thangṭhatnak caan sau nan ngei ti lo taksa le thlarau diriam in e dawtu Bawi cu thangṭhat ve ko mu. Thangṭhat hi nun khuasaunak a si vanlai mupi bangin e thazaang thar la u tumkung bang uai loin e hninghno zungzal u law. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchiami caah hnemtu Bawipa Hodi ṭha aw misai holy e dak ṭha andi andi masuhai Zion Bawi Jesuh. ṭhat zia hi lei holh le van holh nih a tlinh lo. Miphun kip zeizong thleidang loin a thluachuah ni ceu a kan hmanter. Zilthli fim le maw dai rial tikik nunnak ca khim le vuai in cawmtu thangṭhat awk tlak hmanh in kan thangṭhat khawh lo hi a poi tuk e ka ti e maw ka Bawipa Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa Holy ṭha aw misai holy e dak ṭha ND ND masuhai Zion bawi e Jesuh. Thil hmete conglawmh zia thiamtu cu thil lianngan zong chap in an um lai. Dam ruangah Bawipa thangṭhattu cu nun khua saunak zong a chap hna e. Amah thangṭhattu cu duh an nung aa thlarau thiang in a thuamh hna i vawlei khua zing ṭhalo pennak nih an zamtak an nun ah e van pennak thianghlim cu an dir e. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa aw di ṭha aw misai holy e dak ṭha ND ND masuhai Zion bawi e Jesuh. Mi sual hna i kan hawi ṭha a si dawt tlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah hnemtu Bawipa aw di ṭha. Kutdon in Bawipa thisa cohlannak cungah Catholic Bupi i ruahnak. Peter Steven. Khrih ah dawtmi u le nau hna, mi tampi nih an tuah caah ka tuah ve timi siter duhlonak, lungsiherhnak he hi capar in kan cheuh ve hna. Misa ah kan hmuhmi cu mithianghlim ri chungin cheukhat le Khrihfa cheukhat hna cu Bawipa thisa sacramentu kha an kut in an donh i an eimi kan hmuh hna. Kutdonh in a eimi cheukhat hna cu a fekmi konglam chimnak um loin changreu sawsawh va lak in eimi phun, Bawipa thisa upat biaknak a zor sual lai ti ka phang ngai. Kutdonh in Bawipa thisa einak cungah Catholic Bupi i ruahnak lungput zeitindah a um? Kan nu Bupi i ruahnak lungput kha theih a hau. Kan nu Bupi nih kutdonh in Bawipa thisa ei cohlannak kha tha a pe lo. Zeicaah tha a pek lo timi Catholic Bupi i ruahnak lungput paruk kha ka vun langhter lai. Bawipa thisa kha a pakhatnak Bawipa thisa kha kutdonh in einak cu ningcang thar a si bantukin khi bantuk tuahnak kha hman duh ahcun Bawipa thisa sacramentu kong kha Pathian bia cawnnak catang Sunday School ah ṭha tein theih a hau bantukin kutdonh in i laknak suallam zong kha ṭha tein kan theih a hau lai. Pahnihnak, Bawipa thisa kha kutdonh i ei, cohlanmi tuahsernak kha khuapi tampi ah tam deuh in kan hmuhnak cu siangbawi an tlawm tuk tiah hmuhnak ruangah Khrihfa sawsawh hna nih Bawipa thisa kha kaa in cohlannak kha tha an pek lo pinah an hawile midang hna zong kha kut in cohlan ding tha an pek i an tukforh hna. Kutdonh in cohlannak einak kha kan hna tlakpi a si ahcun zeitik hmanh ah bupi upadi ah a lungtling lomi hna kha thapek bantuk a si lai. A pathumnak, Bawipa thisa kha kutdonh in einak i a ngan bik, ṭihnung bikmi cu Bawipa thisa cungah chiahmi upatnak le biak upatnak kha a zorternak a si. Catholic Khrihfa tam deuh nih kutdonh in Bawipa thisa einak kha aa tlak lomi upat lonak tuahser ning a si tiah an ruah. Cu ve bangin Bawipa thisa kha kut in donh i a ei hngami vialte, ngakchia hna tel in an ei hlan ah an kut thiang tein an i ṭawl hrimhrim lai tiah na ruat maw? A palinak, Siangbawite nih an thinphang bik i siangbawite nih an thinphang bikmi cu pekchanh ciami Bawipa thisa changreu kha kut in donh i a eimi hna cu catlak tein toidor ngaiin ei a si kha an hngalh cia lai. A sullam cu Bawipa thisa donhnak pakan par an va hman hmanh ah Bawipa thisa changreu in a beu i a rak tlami pelpawi tete cu a kam lei ah a liam fawn lonak ding kong zei rel loin a philhmi Khrihfa tam deuh hna i kut chungah Bawipa thisa peknak i sining cu zeitindah a si hnga? A panganak, a ruang dang pakhat cu zumhnak a dermi asiloah thinlung put a tling cikcek lomi asiloah a lunghman lo, a hrut a aami hna i Bawipa thisa kha hmaizah tlakmi in an tuah sual lai timi ṭihnun kha a si. Pathian bia cawnnak catang Sunday School ah Bawipa thisa sacramentu kong kha ṭha tein a theihfian lomi Catholic bupi cawnpiaknak kha ṭha tein lam hmuhsaknak a ing lomi hna cu Bawipa thisa kutdonh in einak kha changreu sawsawh valak i eimi he aa khat ko tiah an ruah khawh. A paruknak, Bawipa thisa kha kut in ei cohlan khawh a si ko tiah fawi tein kan ruah ahcun thinphang ding pakhat a um rih. Cucu a dang kan unau Khrihfabu dang hna nih Catholic Khrihfa hna nih Bawipa thisa cungah an chiahmi zumhnak le pumh biaknak kha thazaang der dingin an soisel khawh i annih i Bawipa zanriah einak he aa khat bakmi a si ko tiah an chim khawh. A cunglei i langhtermi Catholic Bupi i ruahnak lungput paruk kha kan hngalh hnu ah kutdonh in Bawipa thisa ei cohlan a tlak maw tlak lo timi kong tu cu nangmah cungah aa hngal a si cang. Cherhchanhmi Bunini A The Reform of Liturgy 1948-1975 The Liturgical Press Collecgible 1990 644 645 in Reasons Against Receiving Communion in the Hand chungin lakmi a si. A lettu Norbert Caling OSC. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.